dyma ni yng Nghae Ann. Beth yw'r stori yma gyda'r gwylled? Wel, yn ôl y stori, oedd Ann yn forwyn yng Ngellid Olen, ffarm ychydig i fyny'r cwm, yma yn cwm clywedog yma hyn. Ac un tro wrth fynd yn ôl i'r ffarm i roedd hi'n cerdded yma ar y cae ac yn digwydd bod ochr arall y cwm, i roedd yna griw o'r gwylliaid i ymhell at ei gilydd. Ac dyma nhw'n dechrau herian i gilydd a bydden nhw'n medru taro Ann efo bwa saith. Mi roedd yn wrth gwrs yn gelwydd iawn ni defnydd o bwa saith. A dyna ddigwyddodd fe daflwyd saith ac yn anffodus fe drawyd Ann a fi oedd i Andrian farw yn y fan ar lle. Pwy ma' nhw'n gredu oedd y gwylliaid yma? Y stori di bod nhw yma ers gwrthryfel o yng Nglyndŵr, ond yn amlwg mi ddaru na lawer iawn o'r gwerinwyr ar ardal yma ymuno efo Nglyndŵr, ac ond wrth gwrs wedi methiant y gwrthryfel, mi fydd yna lawer iawn o ddiol, ac fe ddaru na lawer wedi'n golli i heiddo, ac do'na ddim dewis ond byw yn wyllt yma yng nghymoedd digoed, yng nghymoedd mewn ddwy. Ond os bosib nhw'n bobl, drychinebus o wael bod nhw'n amtymryd o sport yn herio i gilydd yn Elis Haeth i weld os nhw bwrw'r anfach, oedd ddim wedi profoco nhw gwbl? Wel, yn hollol. Ystyrion am y gwylliaid ydy bod nhw'n bobl gwyllt iawn. Dyna'r enw ohonyn nhw fel gwylliaid cochion, bod nhw'n wel, bod nhw'n gochion o bosib oherwydd lliw i gwallt. Mae lawr dad wedi gweithio. Neu o bosib yn gwylliaid cochion oherwydd gwaed ar ei dwylo o bosib, sydd yn ddehongliad arall. Wrth ymyl lle o'r enw Collfrin, lle crogwyd 80 o'r gwylliaid ar o'r chymun y barwn Owen, mae yna gai o'r enw Rhos Goch. Y coch i'n atgoffa o'r sawl fi farw ar gwaed a dasgwyd. Bu dial ar y barwn, ac mae'r man lle lladdwyd yn cael ei alw'n lludiart y barwn hyd heddiw. Mae chwedloniaeth y gwylliaid cochion dal yn fyw. Rhyw gawl o hanes sy'n llawn dial ac ymladd dros bwer, a heb anghofio tranc un forwyn ddiniwed.